quibus Roberte atleticis ludis verno tempore plerunque pila malle ludo sed interdum etiam tenisia ludo euge quibus atleticis estate ludis ut verum dicam a estate in pila malle i campus aepe sum ego prorsus amo pila malle ludere postillac in nostro natabulo novo aliquandiu nato sedeti a me delectat basipila ludere quo loco ludis ad primam basim ludo sed interdum intermedius basiarius ludo nempe audire clamores fautorum mi placet quando cumque pila mextra campum lusorium pulso Ah, magte virtute esto, Roberte, et quid de autumno? Au, noli de autumno mentione mi facere, quia eo tempore in scolam iterum mi redeundum est. At, non semper in scola es, agedum, aliquid temporis subsicivi atleticis habes. Recte dicis, In eunti autumno ad huc basipila ludo, sed de inde cum foris frigescit, corbi folle intus ludere praefero. Quo loco in turma ludis? quo ego statura procera sum, ego centrali sum. Anno superiore turma nostra invicta erat. Quibus atleticis hieme ludis? Hieme amo per glaciem patinare, in stagno non procula a me. Posquam nivis casum, saepe narto in collibus in proximo. Hede Paul, tu quidem magnus atleta es. Visne nunc audire quibus atleticis ego studeam, ego... Benigne, Paule, enim vero occupatissimus sum, Gymnasium peto amici mei me iam dudum expectant nunc bene vale